Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báin, aijja ar gobol házir age hás gorí óre báin, aijja ibár mazé Iran loi Israel bokaboki ziín di hámla goríbo hoóir, ínor babute hoiyum, ar hás gorí óre Lebnanor mazé hámla goijjé, ar endilla Gazar uore ziín zulum ókkol goijjé, ínor babute hoiyum báin. Hás gorí fura cúrut onorár muúntu zián sóbi aiccé báin, yián beci ocánti lage sóbi báin. Yián Gazar no báin, West Bank or báin. Onorá yar age beca beci hoiyé de asé, añí onoráre endilla dahái de nai, bidha endilla kúli óre. Onorá só, añí onoráre hoiyé de háille yó, aijja yó 11 wán zaga foijjonto, mane 11 wán zagari, 11 wán gór, dhoóñr dhoóñr góror onorá dekó de endilla báñgi óre yá, hottór hottór kuthá só báin. Onorá báfo só yián onor gór óito buli, onoráttu keén laito. Ettór endilla cúndoijja gór báin, Folostinor manúic ókkole bout furan foijjonto, lamba cómoi foijjonto táki táki aiyé de endilla gór zodi aijja góttu nelai bade gór báñgi féla báin, onoráttu keén laibo? Onoráttu keén laibo? Onorá duk, nizor duk nize buzó de óile to arzonor duk hóna buzíba báin. Onorá báfo sai. Endilla gorí goródde báin zulum, endilla kobza gorí féla de Folostinor manúic ókkole góttu nelai der. Ar báin endilla endilla cúndor cúndor ar endilla kimot kimoti gór. Zinor mazé báin beci furan háilla loi tará bad dadi dina, tará nizorá yó cúndor gorí táki aiyé de báin. Endilla gór aijja báñgi óre tará rasta rasta gorí félai báin Folostinor manúic ókkolore. Folostinor manúic ókkole októr hána gin októr tháine fare fán gorí félai báin, rasta rasta gorí félai báin. Hottór hottór górot sair fañs tala táke de manúic ókkol rastar háñsa háñsa gorí félai báin nizorá. Endilla gór duar ókkol báñgi báñgi kobza gorónor zoriya. Báin, añí onoráre Gazar mazé ziín hóbor ókkol asé, Gazar babute ínor hoiyum báin. Hás gorí riport mutabek báin, 73 dinor bútore mane ceasefire zibá goijjé, ibá óilde 73 din óiye e foijjonto yá. Buijjó né báin? 73 din óiye, ei 73 dinor bútore mane 21 tarikóttu lóti ekká zette mane Oktoboror 10 tarik lóti e foijjonto goni óre 73 dinor bútore Israele bóle báin 874 bar foijjonto ki goijjé? Hámla goijjé. 874 bar foijjonto hámla goijjé. Ér bútore endilla manúic hodún mara giyé hoilé e hámla inor mazé endilla 411 zon manúic mara giyé, aró 1112 zon foijjonto manúic gáil óiye báin. Ceasefire gorí baade 400 or uore manúic mara giyé, 1000 or uore manúic gáil óiye Gazar mazé báin. Toi báin, yálla mattú onorá só hoódde e manúic iín maronor hondilla hondilla gorí Israelor torfóttu hámla ókkol goijjé ceasefire gorí baade hoilé onorá só riport mala mattú hoódde mane Gazar government official media torfóttu hoódde riba. Hoódde target gorí gorí manúic ókkolore hámla goijjé de direct. Pablik ókkol dekí zani fúni pablik asé de hoi fari bade zagar mazé, endilla zagar mazé hámla goijjé, zinor zoriya pablik ókkol mara giyé, ar endilla gór ókkolore hámla goijjé, ar gór duar ókkol báñgi, ceasefire gorí bade Gazar mazé goijjé de. Gór duar ókkol báñgi, endilla manúic ókkolore target gorí gorí ki goijjé, hámla ókkol goijjé, zinor zoriya edún manúic maijjé, aró beca beci luksán ókkol óiye, gór bari ókkol báñgi Israelor torfóttu. Toi báin, añí onoráre aijja kúci lage de endilla kissú sóbi deháiyum báin, onorá só zeéne faren báin, zendilla gorí faren endilla Gazar fuain ókkol onorá só, endilla fonná foribólla fúrafúri kucíc goré báin, fonná forer báin, ar tará fonná fori farer, onorá só iskul tiskul bañdí dí no fare, zeddúr fare eddúr tal falle onorá sóbi añára eddin sóiya. Te yián tin asé. Mui mane bái ekkán jinis beci sobse beci kúci lage ze fuainde aijja bosór, 2 bosór foijjonto báin hoçé elom, hoçé hána, hoçé faní. Buijjó né báin, duniyar mazé sobse báin hána finattu aró beci zoruri sis elom báin. Onorá uggwá báfi sai, onorá beci elom honi beci zoruri. Kessú no dekíba elom no táke de óile. Toi báin endilla elom aijja 2 bosór foijjonto Gazar manúic fuain ókkolottu goli giyé báin. Kintu tará zeto mazé báin elomor lok faiyé, elomor lok boi faijjé báin, onorá só tará merit boi giyé goi telal loi sair dhákattu báin. Hondilla hoctho gorí aijja elomor forer, kintu bái sobse dhoóñr kúci hotá óilde mui tará zeéne fare ene elomor foijjonto, elom foribar eddur foijjonto foóñsi faijjé Gazar manúic fuainnúr. Toi bái e sóbi gín dekí beca beci kúci lage bái, añáttu beca beci dil mane fári zagói kúci lage, endilla kúci lage bái, e sóbi gín dekí ore fuainnúr fonná fori fare de yíanolla buli ore. Toi bái añí onorá yá Lebnanor babute hoiyum, Israelor torfóttu bái Lebnanor mazé hámla goijjé. Hámla gorónor zoriya onorá só direct ekkán guñça kar garir target gorí hámla goijjé. Direct kar garir mazé foronor zoriya onorá só kar gari hondilla ói giyé. Toi bái kar gari endilla ói giyé de óile onorá báfo yá bútore manúic zun accíl ún hondilla óibo. Onorá uggwá antas goró. Kar garir mazé ki óibo ere bái? Pablik manúic óibo, ekkán ekkán hosúri di hámla gorí dile, target gorí folana Hizbullah gurufór manúic óibo diri, folana ibá. Toi bái óit fare, amma fuain suain táit fare, ze manúice sola dibar fuain suain óit fare. Mone bái Israel lagatar hámla ókkol gorát asé, hár din target gorí gorí direct hámla ókkol gorí Lebnanor mazé, zinor zoriya beca beci pablik ókkol mara zadde asé bái. Onorá yar agar hóbor to hoiyé ar daháiye sóbi endilla direct garire target gorí gorí hámla ókkol gorér, ar endilla zin dhoóñr dhoóñr building ókkol asé, inore target gorí gorí hámla ókkol gorér. Juab ki de? Hizbullah gurufór manúic ókkolor uore ki goijjé, hámla goijjé, Hizbullah gurufór commander ókkolor lorasora dekír hámla goijjé gorí juab der, kintu mara zadde bekkún pablik manúic, fura duniyai dekér, kintu fura duniyai dekí baade yó fura duniyai kessú no hoór. Toi bái, ekkán sobse beci taajub hóbor bái, keén taajub hoilé bái, onorá hoi faro, Hamasor yó Israel, Amerika ar Yurop dece kucíc gorédde hondilla, Hamase yó hátiyar félai douk, Hizbullah guruf zibá asé Lebnanor mazé, ibá yó hátiyar félai douk, Ar Siriyar mazé ziín guruf ókkol asé, iín yó hátiyar félai douk. Ar Erakor mazé guruf ziín asé bái, iín ó hátiyar félai douk. Hás gorí kessú din age onoráre hoilam de asé, Erakor mazé ziín guruf ókkol asé, alok alok, ziín Hamas, Hizbullah, endilla alok guruf ókkol asé, endilla Erakor mazé guruf asé. Toi bái, Erakor guruf zuún asé, buijjó né bái, ziín Iranor lá buli hás ókkol goré, mani Iranor hotár uore solé, Folostinor manúic ókkolore saport goré. E Erakor bái ziín guruf ókkol asé, endilla Hamas or dóil, Hizbullah guruf or dóil, e guruf zuún asé, unore bái domki diyé. Keén hoi domki diyé hoilé, Erak, añí onoráre hoiyí de, Erak tó hoiyí na abar. Toi mani tuáñra ki goró, hátiyar félai do, tuáñra zodi hátiyar félai no do dóile, Israile tuáñrar uore hamla goríbo. Tuáñrar Israile bóle tuáñrar uore hamla goríbo, en hoiyóre bái domki diyé bái. Amerikar torfóttu. Amerikar ennuwa uggwá zibá Taku accíl, onoráre hoilam, Taku ítar torfóttu domki ókkol diyé. Hás gorí Amerikaye diyé, mani Amerikaye diyé diyé. Amerikaye domki diyé, domki don zibá, onorá sóre pura ma ki accíl. Domki zibá diyé bóle bái, endilla gorí dhorai giyé, endilla gorí dhorai giyé de. Toi Erakor mazé ziín guruf ókkol asé, iíne bái toiyar ói bái hátiyar félai dibolla bóle. Mani ítara hoódde añára hátiyar félai di félai, toi mani ki no goris, Erakor uore hamla no goris. Toi bái ei jinis ín boitta gorí sailé yián bála óiye bái, hátiyar félai dibolla toiyar óiye yián kiyólla hoilé, ehón Israile folana gurufe mani ki gorer, folana gurufe añárálla buli hótara, mani Hamas añárálla buli hótara, etolla añára hamla gorí de, Hamasore mari de, pablik mori zargói de. Toi bái endilla Hizbullah gurufe añárálla buli hótara ódde, etolla mari de, kintu mora zadde pablik. Toi bái atikká zodi Erakor mazé ziín guruf asé, iínor uore hono ekkán hosúri no hosúri baza di félai ore, atikká zodi Erakor uore hamla gora cúru dóre, te ekkán beci fedara ói zaibo bái, Middle East or mazé fedara ói zaibo, ar hás gorí ore, Iran loi beca beci ekkán perecani óibo, kiyólla hoilé Iran loi ore, Erak loi ore border bái, hoddúr lamba border, gura border mani Erak loi ore Iran loi baze. Toi bái Israel aste aste Iranor dháke zaibo goi, hamla gorí gorí ore, buijjó né? Toi bái yián ekkán boitta zute, kintu ar boitta sailé dhoraiyóre dile, diye, dile dito fare. Toi mesalan Hizbullah gurufore aijja engori hoódde, Hizbullah guruf aiccí de toiyar no óiye hátiyar félai bolla buli, añára moijjum de, kintu añára hátiyar no félai, añára zodi ehón hátiyar félai di félai, Israile fura Lebnanore kobza gorí félaibo, fura Lebnanore ki goríbo, kobza gorí félaibo, zibá Lebnanor hon government asé, sorkar asé, yó bái Israil de Amerikaye zendilla hoó endilla nacer de. Óde ki ódde de Saudi Arab, Dubai, Qatar, Bahrain, Oman, buijjó né bái na? Illa Jordan, Egypt, ere de Syria, ítara baccá ziín asé bái, iínor dóilla de Lebanonor ítara yó. Lebanonor ítara, Amerika de Israel zendilla hoó endilla ji ji mari diba. Toi etolla buli ore pablik ókkole Hizbullah gurufore beci saport gorí, kiyólla hoilé Hizbullah guruf zibá asé buli de Amerika Israelor fundai no goré. Buijjó né bái? Amerika Israelor help, tará help hás hás ókkol gorí zar. Ei hísabe bái pablikor saport gorí, kintu pablikor saport gorí aicá foijjonto thíki asé. Kintu bái hátiyar félai di félai bolla buli beca beci endilla gorí hoódde asé, kintu bilkul toiyar no ór. Hamla goillé mone hoilé añára ki goijjum de, hamla mani ki goijjum, boddac goijjum, kintu añára hátiyar no félaiyum. Tobe kintu mun mar Erakor uore hono aicá hamla dó goijjé de no, kintu ekku dóke hátiyar félai di félai bái. Yián ekká tará mani ki goijjé, mani nizore nize hár mani félaiye. Toi bái, añí onoráre Iran loi taalluk gorí de hóbor ókkol asé, inor hoiyum bái. Onorá fore cúruttu report ziyán asé, yián mo hoódde Israel torfóttu hoódde, mani añára bilkul no sai, mani añára bilkul no sai, añára ar bilkul óito no diyum Iranore nuclear dec bointo no diyum. Middle East or mazé Iran hoódde yián bilkul nuclear dec, mani nuclear ola, nuclear hátiyar ola dec ó hoódde yián añára bilkul no sai. Mani añára Middle East or mazé Iranore nuclear ola dec óito no diyum, mani nuclear banaito no diyum, banat dóre nuclear or ki goijjum, uore hamla gorí ore, zendilla Amerika Israel hamla goijjé, bom gorí hamla gorí ore dóngco gorí felaiyum. En hoiyóre mani yián or hoito sáddu. Mani mut mat Iranore nuclear ola óito no diyum Middle East or mazé, en hoiyóre mani Israel torfóttu hoiyé. Tobe kintu Israel hoór kintu hoilé yó bái, eilla uggwá video aiccé de aijja. Tobe Irane ballistic missile or test goré de eilla video aiccé bái. Irane onorá só video mazé ballistic missile, beci mozbut missile, ballistic missile. En zendilla decót nai edde bái ballistic missile. Eilla missile onorá só test goré de hone Irane bái, Iranor elakar mazé test ókkol goré noya noya banai banai ore bái. Te inor mani Israelor ki buzaito sádde, mani zin hoór bazi, in ere no solibo, oinno dec no hoór hoódde bái. Kintu bái Irane hono hom no bái, onorá só Iranor torfóttu ki juab de, Irane hoódde zodi se Israele zodi abar jong cúru goré dóile, mani añárar loi ore abar jong cúru goré dóile, Israelor hálot, Amerikar hálot loi eilla lage dua. Toi ítalla Iranor torfóttu abar eilla cúru goré dóile, añára mani Irane Israelore mefottú dáñzai felaibolla bóli toiyar asé, mani añára jongolla fura toiyar asé. Israelore mefottú dáñzai felai. Israelore Israel no mane bái. Iran hoódde gura Folostinor zaga, hono Israel nai, Middle East or mazé hono Israel nai. Israel hoódde cancer. Israel ki de cancer, cancer hoilé hondilla bái, cancer hoilé biyaram gom né ki? Irane hoódde cancer, Israel. Ken kensar en hoilé, kensare zilla gura gar bodire hái hái gole goi, yá Israel yó Middle East olla ekkán kensar, kensar aste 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 kobza gorí gorí age gura gole goi ben. Hotá en ben 101% sóiyi no niki? Borabor hoiyé. Israel óilde kensar ben. Arob decor musolman ókkololla buli, musolmanor zaga ókkololla buli. Zilla kensare maincór gaa hái félak kore, gura kore more fán. Yá Israel yó illa kobza gorí gorí, kobza gorí aste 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 gura zaga kensar bare fán, bari dhoóñr ói zargoi fán. Iran kintu borabor hoiyé hotá en, Iran age lóti hotá en hoódde Iran. Israel kensar, Middle East or mazé hoiyé. Te ben Irane ín gorédde dekíyore Israel Amerikar feçot de bicí giyé ben, onora soya. Onora sóbi ziyán dekór bái, yíanor mazé ki hoiyé faro na, satellite image loiyore, mani uite satellite loiyore mani dekké de, Iran onora ziín dekór noiya noiya, ela fighter jet ókkol eribólla buli, fighter jet olla hodin alok gorí ki bana foribó bái, airport bana foribó, ar alok zaga bana foribó. Fighter jet inor uore zodi kessú zodi uottú drone loi hamla gorí dile fighter jet luksan no fán. Ela gorí ore ela gór ókkol bana foribó. Uottú hamla óileyo fighter jet bútore luksan no fán. Eri di thaimot dibo. Toi endilla gór ókkol fighter jet olla buli endilla giya ókkol banar, noiya noiya banar, ar yar age endilla Amerika de Israel hamla zora ziín luksan óiye bái, ín ore thík gorí félai. Onora hondilla kamiyabi hotá fúni dekkó né. Israel de Amerikar hamla zoriya hodin luksan óiye de nai, fighter jet or gór ókkol. Ín ore thík gorí félai, yá baade aró fighter jet olla eribólla buli zaga ókkol Irane banar en gorí bái report or mazé lok faki. Tobe onora só ballistic missile banaiyore test gora, noiya noiya drone ókkol bana. Buzón bái, hátiyar eri, fighter jet eribólla buli zaga bana bái. Ze Iranore bái ettór hamla gorí edin luksan goijjé. Ei Irane aijjó foijjonto noiya hátiyar ókkol bana, fighter jet olla gór ókkol bana. En goillé bái yían kamiyabi no niki, onorattú no lage? Iran kamiyabir sáte uor mikká zadde yían Iranor yían kamiyabi no niki bái? Arekkán dec bái uzu dói faribó fán lane Iranot zedún general mara giyé, zedún scientist mara giyé bái, hodún commander mara giyé, hodún manúic mara giyé bái. Endilla Iran aijja aijjó foijjonto yá, aijjó ar Iranor hodún seng asé bái, onora hoi faro. Iran gom sódori dói goi, tel, nizor decót tel no besi no fare. Te bái ei Iran aijja hátiyar aijjó foijjonto banai banai test gorí fare. Ín aró endilla hátiyar de ballistic missile bái, drone ókkol noiya noiya. Buzón bái? Toi ín óilde Iranor bái beci dhoóñr kamiyabi bái. Iranor kamiyabi kiyán hoilé, Iranor saccai, Iranor zin ki asé bái, ókkota húa ar biccác, ar decór public ókkolor support bái. Public ókkole beci support goré bái. Onora oinno ekkán decót saiyó, public e decór government or opposite beca beci hotá ókkol hoó. Hoó de no, Iranor mazé beci hom bái. Government or hélaf hotá ókkol hoó de kiyólla hoilé, government zibá asé bái, íba misá hotá no hoó Iranor mazé. Supreme leader e honó ottú, ar oinno decór bái prime minister, president ókkol hondilla misá hotá ókkol hoó public ókkolore bái. Zibon zargói de Iranor zibá supreme leader asé bái, honódin public ore ekkán misá hotá hoiyé de nai. Adikká barailé bar cúndor tará mili zuli zin hoó fore, zindilla hoó, indilla lok fá tará. Total bái, decór public ókkole beca beci support goré, zin zoriya Iran beca beci kamiyab óibo bái. Thiañ foicá cóñço óileyo, sódori ókkol baade asíle gorib no failleyo, thiañ cóñço óileyo, gorib óileyo bái, kintu aijjó foijjonto hátiyar test gorí faron bái, beci dhoóñr ekkán kamiyabi bái, beci dhoóñr ekkán kamiyabi. Te aijjar hóbor de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share gorí, channel subscribe gorí, bec kom óile comment ot hoiba. Support gorí, share gorí zaiba. Te zodi gom bái ende só, bekkúne share gorí bolla kucíc goríba, support gorí zaiba.